Maya pabengi po kaya katamungan, talakad tabong nginit pangadyan tayong lubina, kang Saint Padre Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy, and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart, and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. Please kneel. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you who lived fully in prayer and in love of God, teach us to humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because His love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us a faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mary, Mother of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi, and the father of many souls brought back to life, kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you who lived fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit, you work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate the eternity, the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio Healing Prayer. Saint Padre Pio, on this day, I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, He heals those you ask to be healed, and forgive those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special request. We silently mentioned our request.
Bless me and my loved ones in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio от Pietrelcina. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven. Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate. Pray for us. Saint Pio of Pietrelcina. Pray for us. Beloved of God. Pray for us. Imitator of Jesus Christ. Pray for us. Good Shepherd of the people. Pray for us. Model for priests. Pray for us. Light of the Church. Pray for us. Adorer of the Blessed Sacrament. Pray for us. Faithful son of Saint Francis. Pray for us. Marked with the stigmata of Jesus. Pray for us. Patient in suffering. Pray for us. Helper of the dying. Pray for us. Director of souls. Pray for us. Heart of gold. Pray for us. Apostle of mercy. Pray for us. Worker of miracles. Pray for us. Consoler of the afflicted. Pray for us. Lover of the most holy rosary. Pray for us. Helper of souls in doubt and darkness. Pray for us. Comforter of the sick. Pray for us. Example of humility. Pray for us. Source of wisdom. Pray for us. Mirror of the divine life. Pray for us. Lover of Jesus crucified. Pray for us. Resigned to the will of God. Pray for us. Doing good upon earth. Pray for us. Filled with the spirit of self-sacrifice. Pray for us. Our help and hope in all our needs. Us. Vessel of the Holy Spirit. Pray for us. Leading us to Christ. Pray for us. Our spiritual Father and Advocate. Pray for us. Crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God, our Father, you help Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, pray for us. Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pasibayo po, maya pabengi, kaniting banala kapag masusyan, yabi atala po karing kaya katang panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring Cesardas and Luz Medina and family, Rizal, San Pedro and family. Para king ligtas ng pamaglakbe, Robert and family, Jake and Joy and family. Para king special a intenciones dari Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manette Pineda, Familia Paldeng, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Lea Marie Spiritu. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remio Pangan, Mario Passion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Mariposa Maia, Evelyn Candelaria, Hil Cruz Senior, Wilma Mendoza, Nena Andrea Ingal, Gloria Basco, at ding sablatang kapatid ang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. At para king alanganggang kapainawan, daring kapatid tamong mayangubye, di Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David,
Nelson Garma, Richard Jules Medina, Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Lourdes Manalo, Anicia Chodin, Pablo Villanueva, Prima Calma, Nelson Benitez, Rodrigo Benitez, Emerita Calbang, Arnaldo Chodoro, at ding sablang kaladwak yung purgatorio at detang ala ng makaganakapa, Karela. At makanyan mo naman para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong mi apektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya at para king kaligtasan daring kaya katamong ganaganang frontliners. Si Claude Tapo para king Horacio Imperata laban king COVID-19. King lagyuning igpampo, aning anak, ang puaning banala Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit tayo pami. Aminan mila ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, hingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakal na tao. Adwan mingi ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mo king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. Mula pabren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, letang miyango na biye. Pagkala mo kaya kami, ing grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Bikabyos kami nga lang kasasakulan kaniting krisis, layon tayrya na kami, king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyunig pa, poning anak, ang poning banal Espiritu Santo. Amen.
Amponing anak, amponing banal ay Espiritu, Amen. ning grasya, ning ginutang Yesu Kristo, ing lubod na ning Diyos, at ing sala ning banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kantimurin. Si Siyentala, tingin din kaya katamong kasalanan batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel lampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos aginutam. King Diyos amayupayang tutu, pakalulwa nakatamo at king pangapatawad, daring kasalanan tamo'y dala nakatangan sa king Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. Oyig paming mayupaya, itugtog mesa na kaya kami ing Espiritu, ning pamanalastas, ning katutuan at ning kapayapan. Sopan mo keng magmalasakit king kabilugan ming puso, ban abalumi, ing ikatula mo. At potang atalastas mi ing kaburyan mo, dinan mo kesa ng tetagan, gawa kaniti. Itiyaduan mi, kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kang bemot ning banala Espiritu, metong muking pangad Diyos, manggaman, kingalananga. Amen. Pamamasang iba't ang libro ng propeta Micaias. Ginoo ipakit mo king ikapin, ing pastol ding kekang memaden. Lipat ning manok nangan lang dili-dili ra, king libutad ning kagubatan. Atin pa namang gabun ang mataba, ang makapadurot karela. Paintulutan mo lang munta at makapangan, king malabong ng pastulan ning basan at gileyad. Anti mo, king gawa kang pala para kekin. At mo, kanitang linuwal mo kami, Egipto. Hala ng Diyos sa antikeka, o dingkekang memalen, amitagan. Manatili kabang kaba ing bunga mo, nung matula,
mong papakit kaya kami, ing alamong kupas alugod. Maging mapaglunos kang pasibayo kaya kami. Damusakan mo ring kasalanan mi, at iyugse mo king kalalaman ning dayat malat. Ing katapatan mo at alamong kupas alugod, ipakit mo kay Emalen, ding palipi ng Abraham at Jacob, at Timoy ng ring unan mo. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata po ka ring dalit. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong eko kupas. Ulitan tayo po. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong kupas. O Ginoo, pepakit kang maganaka king kang balayan. Binalik mo king Israel ing sablang kasaplalan. Ing kasalanan ding memalen, kaya kang pepatawaran, kaya kang kelingwan, sablarang dewakan. Leko mo ing sablamong kasbu, peparimlamo ing muamong mikakaluko. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong eko kupas. O Diyos, at alapagligtas mi, kaya kang lingap, ibalik mo kaya kami. Kalingwan mo na, ing paginakit mo kaya kami. Manatili kawaring wa, kaya kami kabang-kaba. Alanawaring kapupusan, ing kaya kang wa. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong eko kupas. Ibalik mo na ing kekeng sikanan, ban-i kami ngan masayara kang puryan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong alang kupas. Saupan mo kaya sana at iligtas. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, ing lugod mong eko kupas. Talakad tapo, ban parangalan ning mayap a balita. Itamongan po, ding amano mo, O Ginoo, espiritu la at bie, at tilukeka rin amanong babye-bie alang angga. Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka timurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kabang magsalita ya pa Yesus karing dakala tao, di natangya, imana, at ding kapatad na. Maninaya laking luwal, burireng akasabi. Ing metong karingat karin nga nakang Yesus, at chulaking luwal, di mayo, at ding kapatadyo, burira kayong akasabi. Dapat nga ng meki bat Jesus, ninuwari ing ima ako, at ring kapatad ko.
tiro na laking gamat na ring kayang alagad at nga na oy ni imako at ding kapatad ko. Nino maning tutupad king kaburyan ng igpa kong at king banwa, yaing kanakong kapatad, yaing kanakong ima. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Masakit intindihan kaya katamoy ni nga manwana ng Ginong Yesus keng ebanghelyo ngeni. Masakit talukyan o takikyan at makapagtaka kaya katamo. Dening kayausan na rin lingad kaya katamo gagamitan talang panyaws in our everyday dealings with others. Kalupan na mo'y te, o kaya kuya, o kaya bap, dar, tito, tita, minta ka king parlor, ate, nga mo keng manurod, pariban ko. Papa-vulcanize ka, nga mo keng mag-vulcanize, kuya, may platya ing gulong ko. Lepita na ka ning magpalimos, nga na bap, salwa mo no rin ka na akong sampagita. In our everyday dealings, outside Paris community, outside Christian community, gagamitan tano rin kayausan na rin. Mipanyaus tang makanyan, etano man kananunalo, nyapin po tang makasumpong ko pa nga pilosopo. O kapilang ko pa mika kamag-anak ka. Potang inawas da akong kuya, potang inawas da akong bap. O lalo na potang atyuta mo king Paris community, atyuta mo king Christian community. Mipanyawas na mo, brother, sister, tatang, ima, tito, tita. Nya pong atyuko king chancery, kararatang ko kanta chancery. This nan korening mother, damas de caridad. Mga tuwanongan po, senior citizen la. Iba't ko po king parokya, kareng baryo. Ngawas ko po tang matwaya ing penga, ing meto nga imang babay, matwaya, ngawas ko imaha. Potang address ko la imaha. Inawas kaya pong ima, ing metong Mang Lydia nga kaya. Hamon, mo kuwausan ima. O bakit puwak mo? Kaya buring ima, ako pa matuan. Pakanumat, nga na, na pinakakit po talalakad dyan. Ako buriing ima, among. O na nang buriyo puwak man yan. Siyempre, tapong buri na po ta olimpimpong pariotic yaing ima. Buriya po yung mother, akman yan. Opo, among, buriya po yung mother. O, sige, manibat ngayon, ako sanda ka. Mother Lily. Sige, among, burikita, na ba naman? Mother. Honem pong rengaliwa, ako hausan mother, yung house ko po, mama. Social na talaga. Mama. Mama Letty, Mama Celia, Mama Julie, Mama Lydia. Na pamobori ing ima o imang Lydia ingawas ko kaya. Eko naman pengari, eko naman kamag-anak, eko la naman kapatad by blood. Pero ausan ko la, mama. Pero kapatad la by faith, by spiritual. In a Paris community setting, in a Christian community setting. Ikayo, pinsana po ang Father's Day, agyang secular celebration yung Father's Day. Talagang por kaya talaga, naman celebration ng pisamban. Kaya talaga, by blood, ya talaga ing Father's Day. Pati ako piyabe-yabe yung Father's Day. Ausan nyo ko rin, Father, gigreet ko namang Father.
Potang makasumpong ko naman pang nga pilosopo nga kung mamiro, patsami kaya nak ko kasalanan niyo. Uling penga tawanan ke, ingausyo ka na kung Father. Ngarang sasabi rin aliwa, among ikayo po ing pengari ning lalaki ketiking parokya. Pengari ka ng lalaki, kabang matwala pa ka na ako, minunala pang mibait ka na ako, kay ba't ako ing pengari ng lalaki? Philosophically, kaya kami pong pari, makanyan mo naman yung house, mi kapatid na pari. Yeah. Mi kakapatid, brotherhood, na kaya man para pareho pengari, at lalo nga kaya para pareho ugali. Kaya nga pong Ginoo, nang house na mo, igpa. Anak nakatamo ka no, but this does not refer to blood relationship. Pota pong maminyag ko, potang may binyag na yung anak, potang tiyon na kami katang party na ningig pami, nga wantang sumabi by virtue of baptism, we become sons and daughters of God. We become children of light. Yan. O itapuing metong mo namang sangkan, o ba't mi panyaws tamo, mi kakapatad tamo, uli na ning mi bayit tamong pasibayo king binyag. Mi kakapatad tamo uling nung lawen meking pangmaragulan, metong yang pengari tamo, ingapong Ginoo. At makanya niya naman yaus, kaya katamo, you are my beloved son. You are my beloved daughter. With you, I am well pleased. Nung tatandaan niya pa, kaya ebanghelyo ng John, palagi yung mababanggit itang ama nung being born again. Being born again. So, kaya yamani ba't ingaman mo na ng Ginoong Yesus nga ni keng ebanghelyo. Imana, by blood, poring kapatad na, ang po paring tuturo ng imana, ang po pang kapatad na, ren tutupad king kaburyanan ni nga pong Ginoo. Uling, makatadwata ka nung ibabayit. Ibabayit tamo, kingat siyaning, indo tamong pengaring babay. Kadwa, ibabayit tamo, kingat siyana ning indo tamong Santa Iglesia. Kanya. Nung lawen niya po, advance siya panlalawe, nga pong Ginoo, mabiyaya pa. He is already talking about being born again. Being born spiritually, being born by faith. Etamo mo, mibayit, kingat siyan, daring kaya katang pengari, by blood, ating kapatad, no nepotang mibayita na mibayitang pasibayo, king Santa Iglesia, king kasalpantayanan, king binyag, at mika maragultang metong nga pamilya, metong atatang, at itamungan, anak nakatamo. Inya, mika kapatid tamungan. Talakad ko po, palpikasala tamungan, at tunay tayang kailangan ing iyat bus, manalangin tamo king Diyos ban patawaran o rin kaya katamong kasalanan. Nga tamong yaning manalangin, Ginoo, malunos ka kaya kami. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para king Santa Iglesia Katolika, mit mong kababan na sanang tanggapan, ing eya lubos sa lang kakulangan at kamadyan, ipanalangin ka king Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka ring pamuntok tang sibiko, mit mong katapatan da sanang tanggapan, ding karelang pamagkamali, at magkapilit lang larinan dorete, ipanalangin ka king Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka ring milalako na pag-asa, akwara sanang akit, kingi Kristo, at inyang makabukod alugod para karela, ing
liligtas noongan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para kaya katangan, parati ta sanang makasadyang mamatawad, karing adiwa, nung pagnasantang patawara na kataning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Tanggapan na sana ng Diyos yung kapasalamatan dari Sardas and Luz Medina and family. At yung kapasalamatan ng Rizal San Pedro and family. Pagkalam na sana ng Diyos, yung kapag na sanang safe travel, yung kapag na sandang safe travel, di Robert and family, Jake and Joy and family. Ipagkalam na sa special intention dari Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, at Leia Marie Espiritu. Pagkalam na sana ng Diyos, kapag kayadwanan dang speedy recovery, good health and healing di Remilio Pangan, Mario Passion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Mariposa Mahia, Evelyn Candelaria Hill Cruz Sr., Wilma Mendoza, Nena Andrea Ingal, Gloria Vasco, at ding kapadatang masakit. Para king pamanantabet protection ng Banalaya Espiritu, king pamilya ng Ani Rason and pamilya ng Antonio N. Josepina Gibara. At iulinosa na king kayaryan ng maligaya, ding kapadatang meyangon na king Bie, lalong-lalo na Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Amado de Mata, Merla Mangaluz, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose and Perla and Trina Yason, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Lourdes Manalo, Anisha Tiodin, Pablo Villanueva, Prima Calma, Nelson Benitez, Rodrigo Benitez, Emerita Calbang, Arnaldo Teodoro at Isabel Cortez at ding sa Blancaladua, King Purgatorio at retangalang makaganaka karela. Ipanalangin tamo mo naman ng kaya katamong sari-sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan da rin kaya katamong frontliners, ing malagwang kapaldanan da rin kapatid tamong ating COVID kasalukuyan at iuli no, sana mo naman king kayarian ng maligaya ring kaladwada ring kapatid tamong mayangon na king Bie, uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Ngayon duwan taming sarili tamong kapagnasan. Oyig pamingat banwa, tatanggapan mi, ing palpikasala kami. Turo mo kaya sana maging mapaglunos at makasadyang sumaw, anti mo ika, at parating mamatawad ka ring mikakasala kaya kami. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Oh
kayo kapatad, ban ing katamong dawon, matanggap ya, arapanan ning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan ni saning Ginoo, iting daon kaning gamat mo, hikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, ing katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos ay igpami, balikdan mong mitmong lugod, dening kaya kaming ayin. Sopan mo kesanang makatalastas, king marok at mayap, arapan mo, at mipasyag mitmong katapatan kaniti, karing kekeng kapatad. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo. At kekahan timurin, Iyat nayoring puso yu. makayat na ano king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o yigpa Diyos king alananga at lubus mayupaya, king lugod, kaya kayang lelang aning tao. At inyang mga intulid diyang miparusan, king kaya kang pakalulok, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristo, kaya kaming ginu. Kambering sa Blancoro, di nga angeles ka rin banwa, daralitming kaya kang ligaya, makiabe kaming alangtok ng babye kapuryan, kaya ka at ngaming ening kakanta. Tunay kapin banaloig pa iking panibataning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampumi, pabanalan mula sana, dening ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang loob king pamay lasa at kamatayan, king wane ing tinape. Pepasalamat ya keka. Piraso ne at binyan ka rin kayang disipulo nga na tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti yung kana kong katawan amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan, kingwane ing kalis, at pasibayo yang pepasalamat keka. Binyene ing kalis, karing kayang disipulo, nga na tanggapan ye iti ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban keta may patawaran la ring kasalanan. Daptan yo'y tibilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganahan pangasubli, mayabye kami iyang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kami ang manginaya. Amen, Amen, Amen. Yang igaganakan mi, o yigpa, ing kamatayan, at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miyak ka, iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan, ing pepalyarian mo kami matangpang talakad arapan mo, ban sumuyo ka. Mapakumbabaming muwa mo, king ikaming hansanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning Banala Espiritu. Ganakan me oyig pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato. Ban miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa Francisco. Kambening kaya kaming Obispo Florentino. At ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming Pepay nawana at manenayang panga subling mye. At ding sablang mayangon na king bye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, lalong-lalo na ding panalangin ming miyang ubye kaniting misa. Pakaluluan mukengan, gawan mukengan karapat dapat magkamit king bye alananga, ban kayabe ng Maria, ing birhenin doning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang Santo, matinupad king malmong kapuryan, king kekabanan ning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tuto, kagum ning Banala Espiritu, pupuryan daka at parangalan, manggaman king alang-angga. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
ke kami, mangaye mo ke ay sa ultim tukso, nunde ikabus king maro. Ikabus mo kami, o Ginoo, king sablang maro, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Baan king kasaupaning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Huling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O Ginoming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sana babalik danding kaya kaming kasalanan. Noon ing lawan mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan, agpang king kaburyan mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman kingalananga. Ing kapayapanan ning Ginoo manatiliya sana kapilanman kaya kayo. At keka ang tinulin. Ipakit tamo ing mikakametong taking kapayapan. Niyoing kordero na ning Diyos, niyoing milalako, king kasalanan na ning yatu, nuan laring mayayaws, king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
si Claude Taco. Prayer of Saint Pio Petrosina for Holy Communion. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close and life passes. Death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus, in life with all its dangers. I need you. Let me recognize you as your disciple did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more with a firm love. I will love you with all my heart while on earth and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Manalangin tamo, O Diyos ning pakalulo, pagkaluban da kesa ng sikanan, makatupad king kayang kaburian, dating regalong tinggap mi, gawan da kesa ng mabungang talapatutu, ning kayang katutuan, karing sablang atatagkil mi biye. Iti adwan mi kapamilatanan Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. At kaya kantimurin. At bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa at inganak at ing banal ay Espiritu. Amen. Kaya katamong misa mi daon ne umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat kin Diyos.